tsaroako ny tenin'ny tompo zay adala tamin'izao tontolo izao no fidiny mba hampamenatra ny hendry atsika zarakarama fa mahefa latety nefa mouvement mbola tsy mety fo azara aza mandry loatra mifoaza amizay zahay malagasy farasadinike mandeha ty lava ty sy raha mazava olo jiaby mitete fiainana ty tsy sy raha pare balarora source raha zegny kababo tsara latra mandovo reky ao amaregny tsy lany nefa zay efa tsy eo mankanigny nagnino nagnano zay zahay ty azavonegny atsika gasy ala malagasy namagna atsika gasy ala malagasy avagna ambilaza ivolagna raha mary fa izy eto zegny aza tadiagna magnambo mahita izy eto tiagny ohatsy madagasikara marary vidy bienana tsy voahary nefa tany manikarena mba miavaka maro amin'ny firenena tsy raha tsaviny raiky voatantara fa tiako regninareo avy afara anareo tsy androbaka fagnatsara hagnatsara ty gasikara ataova madio magnarary gasa miamkarakareya atsika gasy ala malagasy namagna atsika gasy ala malagasy avagna mifoazany mandry mifoaza ry malagasy jiaby ty hoe atsika tsy tokony fagnambanimbany atsika tsy tokony fagnambanimbany fa samy mpandalo tambony tany tandrena tsoloso ny mamba misosiko ny voay atsoa primbary atsoa carburant le vity bienana oa mba ho zakany besiny maro zay zany mbola Marcelo Pharaon fotiny ampanjakany meva maloto ny tanàna baseky fa manahira zay mitambatra vato fa izay misaraka fasika eto ambavaka i Madagasikara